दफा हामग्रानि सामुंगो जरा थगैनो साकथारि खलाव अंखरि दंगो तिप्रासा सेंकराक मथा बरंनि सामुंनो फलगै 3 आगस्ट दानि 2 सालमारि स्रांसालो थांगै सुइका बुबाग्रा बीर बिक्रम किशोर मानिक्य देबरमनि सेंकराक कुमार देबरमनि थानिबो बारमा चबao kwpwlai wngwi phainai Bubagra बीर बिक्रम किशोर मानिक्य देबरमनि सेंकराक कुमार देबरमा kwthang tongkhu Tripura hani laibumano bwkhao chobwi tabukbo kwthang tongkhu Bubagra बीर बिक्रम किशोर मानिक्य देबरमनि chobani Sengkrak Kumar Debbarma Sipahijola hangkor amtoli thana khobajk kanchanmala amsini kanchanmala kamiwo bini achai mathai আসাইখা বাংলা বিশিনি 1307 বিশিও হায়াকেবা ইংরেজি বিশিনি 1900 বিশিও আসাইখানা হিনেই রবি নাজাক মানো বিশি সারা নৈজি কাজাক কুমার দেববর্মা সেকেন্ড ওয়ার্ল্ড ওয়ার 1-2 এবা ফিনनै হায়ং চবা বার্মা হাও থাঙ্গै চবা খাই kwpwlai wngwi medalok manka hinibo saimanka Umo raksak bekreng seremjak phano langmani chobao solai kwthang tongino tongkhu thangnai salago bini kothmarok juda juda koktumani bisingtwi nukjakha thangai rogobo malaikha Tiprasa dofani laibumano kwthang khao chobjak Sengkrakno borom rinani thangai suika baror hani Sengkrak bai khajak Tiprasa Sengkrak Mothani adongro সারা নৈসি কাজাক Sengkrak Kumar Debbarmano Risate trophy wi borom rilaikha tinini borom rumung tui sathani Tiprasa Sengkrak Mothani adongrok saka ko sangtinara phaimani ke sini Bubagrani je Sengkrak Tongkhu Kumar Debbarma na sangtino jaga sini Tiprasa Sengkrak Mothani ngai sangbono tini borom dona bagai sangora tini phaisok pakya ke aboni sekang ko ayang chompong nagoro thangi sing khoroksa bwkhok purno rupini no sing chobai phaikya ke aboni yagla sangtinara phai sokmani ko sini Tongkhu Kumar Debbarma sing borom dana bagai sing Tiprasa Sengkrak ma thangi phai sokpakya ke ang sanamo chongo je sini je sing haje Sengkrak ma thani ngene sing ha Sengkrak ngene bo tini 120 বছর umur thangi tongkha ke sing bo bai malakha belekha kha ka hamsini kapal ka hamani sing wansang mono bo second world war thangi nei bo Japan Burma thangi bo lorai khai phajak ke bo he ko kapal ka ham bo tini bo kwthang tongkho ke sing abon bagai sini Tiprasa Sengkrak bagai sing bono selut khayo sing proud ngai sing bon tini sini mothani ngai sing bono selut khayo Aro manjakha Mothani adong SK Riyang Khelendro Debbarma Kishore Debbarma Shonkuram Riyang tei Abhijit Jomatia akosong